sithi enkosi ngokupha abantwana bethu present. Kambe abanye babo abanazo impahla zokuphuma, kodwa sithi enkosi kakhulu ngolusuku lwanamhlanje. Biyimincili ezibhedlele zeli namhlanje kubhiyozela ukuzalwa koChristmas nonoChristmas. Isethu uba uViyani abaleke uye wajonga phezulu, xa kujonga phezulu wabe sowufikile umthi wawela phezu kwakhe watshona. Kusoleke indoda emva kokuwelwa ngumthi ngethuba. Kusoleke ngeChristmas lugutyungelwe lilifu kubahlali basePhale eNtshona Koloni ngomlilo oquqisileyo. Kudutyulwe kwabulawa amalungu asixhenxe osapho lelinye ilungu losapho ngaphandle kwaseMalamulele eLimpopo. Botani Mzontsundu kwindawo ngeendawo nikuzo sithi yamkela Novemba wethu ngokuhlanje. Isebe lezempilo eMpuma Koloni linikezele ngezipho koomama abatsha abafumene abantwana ngolusuku lweChristmas. Umphathiswa wezempilo uNomakhosazana Matthew utyelele isibhedlele iNelson Mandela Academic eMthatha eyokunikezela ngezipho koonoChristmas kunye nabo bakwezi sibhedlele. Kubikwe ukuba kuthe kubetha intsimbi yesithandathu ngentseni yanamhlanje kwabe sekuzelwe abantwana abayi-52 kweli phondo, ingamantombazana angama-28 namakhwenkwe angama-24. Emva nje kobhadakazi, Nelson Mandela Academic Hospital ibifumene iintsana ezimbini zokuqala. Abanye oomama ababini basalindele ukutyandwa. Ezi zipho zibancumise oluka blanket abamama. Sithi enkosi ngokupha abantwana bethu present. Kambe abanye babo abanazo impahla zokuphuma, kodwa sithi enkosi kakhulu ngolusuku lwanamhlanje. Siyabulela kakhulu ku-Department of Health nangamso kwenye i-25 kaDisemba. Sicela nize niphinde nenze kanje kufane nakuthi. Ndiyabulela ngezi present sakulo Disemba so ngoba bendingenazo impahla zokuphuma because bendingekalindeli uba lixesha lam lokubeleka. So ndiyabulela kakhulu. Ezimbi ke zezokuba oomama ababini ababeleke namhlanje bafunyaniswe bene-COVID-19. Kodwa bobabini baqhuba kakuhle kakhulu logama belindele iziphumo zovavanyo lweentsana zabo. Kuphinde kwathunyelwa umyalezo kubo bonke ephondweni ukuba bathobele imiqathango ye-COVID-19. Silisebe lezempilo sizothi kuhalala kuba kubazali oomama abafumene abantwana apha ephondweni leMpuma Koloni sifumene 52 yentsana ezizelwe namhlanje sizibiza ngoba ngonoChristmas okanye oChristmas. Siyabamkela ke sisithi siyababulelela oomama babo abafumene abantwana. Kodwa ke siyakhathazeka nje uba umzekelo apha eNelson Mandela sikhoyo abazali abafumene abantwana namhlanje babini abaye bebeleka ngokuba baye basifumana uqhaqho kubo ke bobabini bafunyenwe be-positive i-COVID. Sisalinde ke i-results baqhubeka ntoni ebantwaneni, but noba kunjalo ke abananto, abana-symptoms. Ukanti nabo balaliswe kwiwodi yabantwana abagulayo bachulumancile bakufumana izipho zeChristmas. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eMthatha. Isebe lezempilo KwaZulu-Natal lithi lixhalabile linani eliphantsi labasetyhini abagonyela intsholongwane ye-COVID-19 nababeleke abantwana babo ngolusuku lweChristmas kwizibhedlele zeliphondo. Koomama abatsha abangama-26 eThekwini, umnye kubo ogonyele i-COVID-19. Kusenjalo phambi kokuba iqine le mini yeChristmas eliphondo sele libale iimveku ezingaphaya kwama-50 ebesezizelwe. Ukufika kwezingane kuba isikhathi senjabulo. Omama abebesesibhedlela i-Eddington Hospital eThekwini bathole izipho zokwamkela ukuzalwa kwamalungu amasha emndeni. Bathi isiqalo sempilo esisha kubo. Ngizizwa ngijabulile kakhulu and kukhombisa ukuthi uNkulunkulu ungiphe isibusiso ngokuthi angiphe umntwana usukwini lanamhlanje olubaluleke kangaka lokuzalwa kaJesu. Happy, only happiness because of it's not expect. That's why it's only happy. It's a blessing to my family, and it's a blessing from God to share the same time and the same day with Jesus Christ was born this day. Yeah. Umnyango wezempilo esifundazweni uthi ukhathazeke kakhulu ngesibalo esincane sabesifazane abagomile nabathathe umgomo.
kodwa kulabo mama abawu-26 uyedwa kuphela umama ogomile, okuyinto esiphatha kabi kakhulu leyo ngoba iyababeka engcupheni bona bewomama, iyababeka abantu abakhulelwe engcupheni. Siyafisa-ke ukuthi sisho ukuthi noma ngabe ukhulelwe kubalekile ukuthi uyogoma ngoba umgomo lo we-COVID-19 usafe ukuthi ungasetshenziswa abantu abakhulelwe. Ungqongqoshe uthi isibalo samantombazanyane asemancane akhulelwayo siyakhathaza. Wanxusa umphakathi ukuthi ulekelele ukulwisaneni nalesihlava. Londegadebe, SABC News, eThekwini. Ngabantwana abangaphaya kwama200 abathe bazalwa kwizibhedlele ezahlukeneyo kwiphondo laseGauteng namhlanje. Ithe iqina imini namhlanje kwabe kuzalwa imveki ezingaphaya kwama200 kweliphondo laseGauteng. Nangona leziko lifake isicelo sokufota abantwana ikhamera zalo kwisebe lezempilo kweliphondo, kodwa lisebe khange linike imvume yokwenza oko. Lithi isizathu sokunganikezeli ngemvume kungenxa yemigaqo ye-COVID-19 ebekiweyo. Ukanti isibhedlele iChrisani Baragwanath sisamkela imveki ezingama25 ngolusuku lweKrisimesi. Kusenjalo kwiphondo laseMpumalanga kuzalwe abantwana abangama37 ongamele ezempilo kweliphondo uthi uxolile kakhulu njengoko omama nabantwana besempilweni. Uninzi lwabantu namhlanje lubhiyozela olusuku nentsapho kusityiwa nezimuncumuncu kuphiwana nezipho, nokokunjalo abo bangathathi intweni bathi bona abayonwabelanga tu kwaphela iKrisimesi besithi akho nto izanayo. Ulibabalo tata usenzelele ngxelo encokola nabantu abahlala kwindawo ekulahlwa kuyo inkunkuma Cebo Kuhle Monti. Usiyabonga Magida uneminyaka esondele kwi10 ehlala kufutshane nale ndawo kulahlwa kuyo inkukuma. Akanayo enye indlela yokuphila. Uchitha phantse yonke imini ekhangela nantoni na anokuyithengisa khona ukuze afumane into etyiwayo. Uthi iChristmas lusuku nje olungenamahluko. Like into njengama-Christmas ke zizinto nje ukuthi ezifane zize nendlala. Because ngazamini ze-big days awungeni istrike yapha. So ke siyafana ke ngokuba akho nto sijabulelayo, akho nto sicelebratayo thina. Sihleli cha. Ya, sikhomba ingoma nangala Christmas ingoma yangezolo. Ukuze ke ngoku nge27 like kufike abantu berecycling sifane siveshe. Ucetyiswa Mangezi ngomnye umhlali kule ndawo. Sele eneminyaka liqela ekhangela umsebenzi kuye olusuku lolokwabelana. Sihlala kohlobo sihleli ngalo. Because ayikho enye indlela ehlala kohlobo. Mntambe ochoza sonka dyanisa naloo nto omnyaze neswekile benayo kuphunga ukuhlala kohlobo. Ayikho enye indlela. Uluntu lwale ndawo lubongoza urhulumente ukuba adale amathuba emisebenzi ingakumbi kwabo bahlelelekileyo. Ndingulibabalo tata kwindaba ze-SABC eMonti. Kalapha ezindabeni abahlali bakwidolophu iWinnie Mandela ebisaziwa ngeBrandfort bamile kwelokuba ukutshintsha kwegama lale dolophu akuzukwenza tshintsho kwinkqubo yokanjiswa kwenkonzo. Masithuma umntana evenkileni kuqala. Sibulise kwabo basandula ukungena ubukele indaba zisasazwa ngqo ku SABC1. Iyakwazi ukuphinda ubukela amanqaku athile ezindaba okuphela kwazo xa ufuna ngokuya kwi-YouTube uthi SABC Iindaba kwinqaku lethu eliphambili sithe. Kubikwe ukuba kuthe kubetha intsimbi yesithandathu ngentseni yanamhlanje kwabe sekuzelwe abantwana abayi-52 kwiphondo lasempuma koloni, ingamantombazana angama-28 namakhwenkwe angama-24. Ngeli xesha lonyaka uninzi lwabantu lonwabile nezihlobo zabo, kwabanye bayaqala nqa ukubhiyozela olusuku lweKrisimesi ngaphandle kwabo babathandayo. Nangona eli xesha enyakeni ilixesha lolonwabo, kodwa kuninzi iintliziyo zidandathekile. Abo baphulukene nezalamane zabo bathi kubuhlungu kubo ukubhiyozela iKrisimesi ngaphandle kwabantu ababathandayo. U-Edistam Mwense uphulukene nomama wakhe ngoMeyi kulo nyaka emva kokuhlaselwa sisifo sentliziyo. Uthi kunzima ukwamkela. The pain is still so yeah, and now that it's Christmas
I didn't have plans for Christmas because I didn't know how I will cope without my mother. Because we spend Christmas at her house and sometimes at my house. Abo baluleka ngengqondo bathi kufanelekile ukuba umuntu ajongane ngqo nendlela aziva ngayo. Bathi indlela elula yokuqobisana nokulahlekelwa kukuba umuntu ahlale enenkumbulo zalowo amthandayo. Be kind to yourself. Embrace the treasure of the memories that you have built with this person. Keep in mind that memories are tinged with either happiness or sadness. And if you have to cry, cry. If you have to laugh, laugh. uLucas ucebisa uluntu ekubeni lubulele yaye luphile luzonwabise kweli xesha lulinikiweyo. Swelekile indoda eneminyaka engama-41 emva kokuwelwa ngumthi ngethuba lomlilo ewatshabalalisa amatyotyombe angama-70 kwindawo yogobityholo eSimondiam kufuphi nasePaarl eNtshona Koloni. Ukanti ngabantu abaphantse kufikelela kuma-300 abashiyeke bengenamakhaya kulo mlilo. Umbutho wesisa iGift of the Givers uye wangenelela ngelokunceda amaxhoba. Umama uNothembelani Sidubulekana usethukile kusweleka unyana wakhe ngesiquphe uVuyani Xhala emva kokuwelwa ngomthi ngethuba bekuvutha umlilo nothe watshabalisa amatyotyombe kule ngingqi. Isethu uba uVuyani abaleke uye wajonga phezulu, xa ejonga phezulu wabe sowufikile umthi wawela phezu kwakhe watshona. Kulapho ndiye ndakhala ndabiza abahlali. Abanye baphaya, abanye baphaya, abanye baphaya, abanye bala izani. Kukhona umuntu andazi noma ngumntanami. Kukhona umuntu owelwe ngumthi. Xa befika abahlali berhwaphiliza befuna lo muntu benyuka naye kanti ngumntanami uVuyani. Yabe kukuphela kanjalo ke komntanami wasweleka. Andinamntana. Amaxhoba lomlilo khange lonwabile kwaphela lusuku lweKrisimesi. Ndiziva ndikhathazeke kakhulu because abantu abaninzi bashiyeke bengananix banganampahla zeChristmas and thina as a community leaders sifuneke sisebenzile asikwazi nospenda ixesha neefemeli zethu. Ibe buhlungu kakhulu le Christmas andilazi ilanga lanamhlanje zange ndiphe ndifumane iChristmas enjeni. Nangona kunjalo umbutho wesisa iGift of the Givers uye wangenelela ngokunika abantu ukutya kwakunye nengubo. We are here today to prepare them to hand out special Christmas lunch to them. To the young ones, we're handing out party packs with a gift. We are further distributing blankets and mattresses. And we gave them the good news that Gift of the Givers on Tuesday will start bringing out trucks and be providing them building material to get their lives back on track. Usapply uthi Gift of the Givers iza kuncedisa usapho lulahlekelwe ngunyana ngamalungiselelo omngcwabo. Kanti ke abantu baphefumle kwiqonga lethu le WhatsApp besitsho kuba bona balichithe njani olusuku lweChristmas. Mina olami usuku kaKhisimusi ngichithana nabo bhuti bami lapha hayi bekhala. Ekhala impela ilanga lizela shona nje kumnandi kunje. Ndichithe mina emsebenzini njengangoku ngisemsebenzini. Andigxeki into ke emsasazi kuba ke ndacela umsebenzi uThixo wanika lo ndikuwo. Andisoli into sentsho ukuthi ndiyambulela uThixo ke ngalolu suku kuba kha kubekho into endiphazamisayo. Mina ngalolu suku ngichithe kahle kwaqondana kahle ngisekhaya ngiselivini ngihlezi nomndeni wami njelana ekseni ngale nkonzweni ngawukhonza uNkulunkulu emva kwalokho ngabuya ngazohlala nefamily yami so nje khamba kahle kakhulu luhambe kahle mangisho ngaleyo ndlela. Lolu suku libaluleke kakhulu ngoba sesijabule nemndeni yethu sihlangane ndawonye ngoba njoba sihlala ezindaweni ezahlukene omunye nomunye kwezinye izindawo kodwa uma kufika lesi sikhathi sikaKhisimusi sesilibone lolu suku lusuku olubalekile ukuthi sihlangane nemndeni yethu sijabule sithokoze. Mina usuku lanamhlanje ngilichithele emsebenzini. Mina nje usuku lanamhlanje likaKhisimusi kube usuku nje olufana nazo zonke izinsuku bese ngithi ngifisela umndeni wami lapha emahlabathini esigodini sasokhokho uKhisimusi omuhle nomnandi nogcwele izibusiso. Olami usuku ngilibhubhe kamnandi namhlanje ngihlezi nabantwana kumnandi sijabule ekhaya nje basadli biliboco kwamnandi kanje nje napha nje bajabule nje babona nje bayehlekela bajabule
nani ngiyathemba msakazini nijabulele usuku leli kaChristmas. Ngiyaqala ukuba nokhisimusi omnandi ngalolu hlobo. Ngujabulele. Umnandi ukhisimusi wakulo nyaka. Limpopo ngiphathe kahle. Sengathi umuntu ukhisimusi engahlale udlela nje ekhweni. Usapho lakwaDuduza luthi lusadandathekile nanjengoko iChristmas yalonyaka yeyokuqala ukuyichitha ngaphandle kwentombi yalo. uSamantha Zungu beneminyaka eyi-27 ubudala wabulawa kabuhlungu ngenyanga yamanina ngutata abantwana bakhe ababini. Ngobo busuku beshwangusha wahlaselwa yile ndoda ngentsimbi entloko ngokungenalusini sewaswelekela esibhedlele. Olu sapho luchithe iChristmas yalo yokuqala ngaphandle kwentombi yalo kulonyaka. Umama wakhe uthi inxeba liselitsha. Intombi yakhe yayinenyanga ezilithoba ikhulelwe uthi ilele apha kulamadlaka. Zange kuke sixabane nayo Samantha bokumnandi. Kuhleko kube mnandi kujatshulwe. Namhlanje umntana amula phansi ngenxa yesigebengu. Umakhulu wakhe uthi akanawuze awulibale umfanekiso wokugqibela awubonayo umzukulwana wakhe emkhenkceni. Ufika kwethu lapha emushari sathola vele kwakuqala sesithishiwe esibhedlela la ngabona 5 stitch of 6 stitch ngapha wayemkapa la wazomkapa nala phula amazinyo wase estisha nango. Indima yakho mntana. Nami angifili kahle ngayo. Wangathi ukapa inja. Amachanhliziyo athi afuna ubulungisa ngokubulawa ngokungenalusini kukaSamantha. We will fight. We will make sure that justice is preserved in this case. Angeke baze basenzele yonke lento abasenzela yona. Asili namuntu thina sila nobubhabharika. Sila nobudlobungela. Bamadoda ebantwaneni bethu kithi. Enough is enough. Olusapho luthi lufuna ukujongana ngqo nomenzi wobubi xa ebuyela kwakhona enkundleni ngoFebruwari wonyaka ozayo kwinkundla kamatye yaseNigel. Luchitha usuku lweChristmas lugutyungelwe lilifu elimnyama usapho lakwaNdowu kwilali yaseJimmy Jones kufuphi nasemalamlele eLimpopo okuze emva kokudutyulwa ze kusweleka amalungu asixhenxe lusapho ngelinye ilungu. Izihlobo nezalamane bezingungenele kulomzi olusapho namhlanje zizokulithuthuzela emva kwesiganeko sokubulawa kwamalungu alo asixhenxe. Everyone is so down and dejected. No one is looking forward to the festive season anymore. We all out. Utyola ngelithi esisiganeko senzeka emva kwengxabano ngendlu yosapho kwaye ngaphambili umrhanelwa wayengaphilanga kwasengqondweni. Previously he was like mentally unstable, but now he seemed to be a little bit okay, but definitely he was still not all right. Umrhanelwa uye wazinikezela emapoliseni emva kwesiganeko. Abahlali bakwidolophu iWinnie Mandela ebisaziwa ngeBrandfort bamile kwelokuba ukutshintshwa kwegama lale dolophu akuzokuphucula inkqubo yokuhanjiswa kwenkonzo. NgoSeptemba kulo nyaka urhulumente ubhengeze ukuba uceba ukubamba umsitho wokuthiywa ngokusesikweni kwale dolophu. Esi sigqibo sikarhulumente nesaye sahlehliswa savusa umnyele kubahlali bale dolophu. Izalathiso zendlela ezinombhalo othi Winnie Mandela zaye zonakaliswa. Abahlali bathi imali esetyenziselwe amalungiselelo okutshintshwa kwegama lale dolophu yaseBrandfort ithiwa ngegama likamama uWinnie Madikizela Mandela ngeyayisetyenziselwe ukuphucula inkqubo yenkonzo. Kwabekwa intente kanokutsho yayilungiselelwe lo msitho ineqonga kunye neentente ezincinci ezimbini, kodwa lo msitho waye wahlehliswa. Lo msitho wahlehliswayo waza kunqamana nosuku lokuzalwa lukamama uWinnie Madikizela Mandela. Abanye abahlali bayifuni kwaphela into yokutshintshwa kwegama. It was going to be better if only they were renaming only the street she used to live in, not the entire town, because Brandfort is known as Majomasweu. Our children have been growing up here. They should know the history of Brandfort, but if things change to Winnie, it will be difficult
difficult for them. Urhulumente uthe inkqubo yokuthiywa ngokutsha ledolophu itsale iminyaka emithathu. Umphathiswa wezobugcisa nenkcubeko umnumzana Nathi Mthethwa ukunyazise ukuguqulwa kwegama lale dolophu ibizwe ngeWinnie Mandela ngo-August kulo nyaka. I-ANC ne-EFF ziye zalixhasa elinyathelo. It's a significant moment in the history of our struggle, so that people can know and understand who the person was and what role the person has done for the development of the community. It's something that is done by all the nations throughout the world. The reason why that part of the place is named Brantford is because land fiefs of European origin invaded, colonized the area to an extent that our ancestors were brutalized to a point of accepting the name Brantford as a norm. Hence we support the name change to Mama Winnie Mandela, but that must be coupled with service delivery. Kodwa i-DA ithi urhulumente khangalandele yonke imiqathango ngethuba ethatha isigqibo sokuthiya ngokutsha ledolophu. Since the gazetting of the Brantford name change to Winnie Mandela Town on the 6th of August, we never had any response from the Minister for Sports, Arts, Culture and Recreation, Mr. Nathi Mthethwa. The community spoke out against this name change, and more than 700 signed a petition. The Minister also did not respond to a prior request for information on public participation before any such a name change. Ukanti akacaci ukuba lo msitho uza kubanjwa nini. Mawethu ngethemba ke lokuba benilonwabele usuku lwenu lweChristmas, nathi ke masitsho sithi Christmas emiyolide kubeli xesha elizayo kamnandi.